Ouwa, ngokké sakori gama émnai ngo yamné lama duye nama. Ngo arík ísíng idak mala. Ouwe. Sé ngo yamném gíapé takku. Amme mobile bomdang, okongko mobile kamai. Amme. Ator amme. Kapika ator amma, no orbe kabla. Oko kapika, sé gíto amma. Sé gíto amma no. Kapika kabla amma. Kapika. Amma, oko kapika. Amma. Luto amma, orbe kabla duyo. Bau, amme mobile bomdang, okongko mobile kamai. Émpé mara amma. Amme kané tani mobile bomdang, okolok pal mobile ko ngore bin. Mobile bomyo ji amma. Noluk sir bulu mobile bomyo kamna mala, no botta mala mala. Aji sobo mobile bomnam dai mara. Édé lana amma mobile. Édé lana ba 10,000, 20,000 ko lana, na ngo bajan sinde re bilama. Okolok pain 10-20 hajar are ko mobile kore deto. Aji rangla gíso siye ko okolok pare bin amma. Ayo amma, no kabyo. Ngo mami popé. No kabyo, ngo mami popé. Oko kuli koya amma. Oko kota ko ngo no mobile ngore bi. Ayo amma, no mépanam kama. Ngo kolai ngo. Singiling koi. Iga bari koi kota kom nom ngo mobile rebiye. Amma. No kabyo amma. Bau, okolone pain bau, ngo dém kinma, ngo mobile lagi du de. Amma school me gíma. Aye ngo mobile ngo. Yaporo ngo mobile ngo abo miye ko. Omo no mépanam kama. Ngo gílen popé de. Kabyo amma, ngo mobile no ngor bombi. Tau gíto amma. No kabyo. Apin dota. Babu, mobile loko kangai, bombi kune bombi kumani, sibakku deri kani naipe. Bombi kumana idu bonna. Omme. Ngo mobile no bombi takku mala. Omme, ngo mobile bombi takku no ngo. Kakara mobile bombi takku amma. No yampo kolok school sém bomna gílabo de. Takku no mana ngo kakara mobile bombi. Omme. Sé kato no ngo kangkana mobile bombi takku, kangkito amma. Kangkito. Kangkano na bawa. Yampo kolok mobile sém bomna no school gílangka. Ayi bawa. Dei. Ata yuri yamo kito. Ma kangkano na mobile sé. Kangkano na bawa. Yampo kolok school gíté langka. Bawa. Sém bomna gílang dei. Aida bawa. Aida ma school gíté lamang dei. Amma school gídak bone? Baba, ami school gíbo. Aida amma. Ayo gílang dei. Ayo babu ko. Oke, ngo mobile e bita. Babu, ngo gíyarungkubo. Angkana. No gídungkubone? Babu. Angkana gídungkubone? Kaka, ka, ka, ka. Okki ngo mobile bitakai, kai, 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 kai. Gatokan, kai, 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 gatokan. Baba, ngo ayam boye bo baba botte kabo mana. Are dada, jona ke kumabo da anme. Aipé botte kakubo na anme. Mobile lo bida ikaso. Aina omma. Ai baba. Hello. Hé. Okol dun? Oh, okkom idun? Oh, apin dokabo? Okkom dolaka? Aida. Gugdungke. Aye. Ai, puru dangan tidak itu. Kaka. Apa? Angkala. Sob to kaka. Sob to kaka na. Kaka no ngo. Édémpé no rokom nokko kapil mobile luposuda. No kiyom no mobile lubine manga. Édémpé luposu angkona nga. Mobile aipé aida aipé aima. De. Ba korko luposuka angkona. Iskari na nang kangku ini puro menge kangku bo aro bo tu duo pei. Anda ni kangku bo ni iskari ini puro menge. Bo tu duo pei bo nyungu dagbo na ami bo tani mobile na college dagbo. Ui bo nyungu dagbo nei. Aropé ngo botte kabonna. Mobile sém bomdo doka kap botte kan aga sini kinjitama. Okolane ataro ma be. Amma. Oh. Sudah mau bau. Oh, boleh, Papa. Amma. Kapikan bawa? Amma. Ngo sila yampola aipé botta kabo. No botta sém kala. Ngo aipé mépotung, ngo aipé médírdung. Omé no ngo déko. Ami ukum ukum no ngo ajirang gela. Iri jong gela, besa tuk gela no ngo domotu bola. Porai gela, sémpé botta botta. No yampo kapín éralo amin gíyén. No mépo lunam ko ngo mala omma. Omma no. Ngo asin ménam sé porai bela omma. Gítalo mépo lula omma. Babu, ngo no asolom kangkindang mala. No légang méyo. Ngo okolo gídakom babu, no ngo mépol duboye mala. Sémpé omma no méngkindang maipé lagida omma. No amin gímílo ngo asolom ukum so dupayeku. Kabiyuk baba. No légang ajjo kosin méyo. No gíté dé mépo lunam ko ngo aipé aipé méda omma. No okolo gída mépo lula omma. Aye omma. No gapong kangko. Aye babu. Mama abua. Nok kaiké sakori kanam dém no kaisula. No yamné lapom na méyo. Nok karjon koto nei kamara. Nokkom doboye. Nokkom duboye nami gomma dém langgela. Ngoluk na nakal yamném layek dé. Ouwa, ngokké sakori kamam nai, ngo yamné lama duye nama. Ngo arík ísíng idak mala. Kai bí sakori dung émni bubo yamné lapé doi mada. Ma, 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 uwa, ngo lairubo. Ngo arík ísíngém inamam nai dogela bulu sakoriyém patak, sakoriyém moldung. Ako ngo yamné laye émtoném no arjon goton kamang émduje. Ngo lairubo uwa. Émna kapiyén uwa. Sé gomman, kona da. Okolokkan. Sékar mana la apam na madun. Édéna, Nanggél Moni man ngo laibo, no kindagai boda. Uwa. Ala dopa tupa man érang, ala tumbo érang olokké mé. Yauwa, yauwa. No kai ma kair supa mane no. Kama mé mira bomma bagap dan na lata. Nokké arjon goton kamabong. Ako elo opan kipan no mangalam langai mulo no. Kap soliboy. Anjang no kai bulum kair sula mane. Ukulo wala kano mangko kanggol lala mane no. Kapa ido koin kasuru ma bone. Ako 1 toka bomma gunu dan na la bom na madung kebo. Awa ngo lukin mang de. Ouwa, buluké poisa pati kamal kapiye. Buluké asin kangkandang mala. Poisa pati ode taniyém uk dugam kangkindo. Asin aimílo aidak da. Ma, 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 uwa. Tani kangkanang kokki solila ma ukuma. Poisa ruko lagida ukum bomna dopa. Poisa kamang lo dunia sokko hin kamang awa. No lakum no kindula. Poisa kamang lo taniyém taniyém pa mama. Ma uwa, édém bulu mato. Ngo Nanggél Monim lagida, ngo lairubo. Ngo gídakbo, sil gíya boi kungu. Hello. Babu, no okolo? Gíato be jobo babu kama. Gíato. O, tetulai dunno. Okolan kaji. Mujide gíyangku mulo kai luye so nei. Okko nyine, ngo babu ngo ai pa ya da okko sinamma. Nomna doying lupom na matagane. Okko doying? Ngo bí omé lupa sudan gel butakbo. Nomna ngo lapo bom na madune. Nokam madu son. Aiye, ngo gípong kupabo. No yampo lenna kapé emdago. Ngo toka luye. No yampo kapé emda lenna dula. Ngo anta toka luye. Owe. Sé ngo yamném gíya patakku. Awa no lunam agom tattorumai. No gíaru botakku. Nok kai bilang mamo bí kinmílo okko émyéson. Mitur doyingém méla:pé ngo gísamoyékubo nonyi. Kai, gísatoku. Kai, gísatoku anyi paga. Mitur doyingém méla:pé ngo.